Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonsenu pa programu yathu yati Yankhuleni Ambuye. Lelo Lamulungu pa 1 Oktoba ndipo lelo ndi Lamulungu la 26 Pachaka. Mawu athu alelo mawu yamba kuchokera m'buku la profete Ezekieli mutu wa 18 kuyambira ndime ya 25 kulekeza pa 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Immaculate Joao a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo ndi Salimo ya 25 ndime ya 4 kulekeza 9. Ndipo mawu achiwiri achokera mkalata ya Paulo oyera kwa Filipi mutu wachiwiri kuyambira ndime yoyamba kulekeza pa 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi mayi Jane Kaponda a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wabwino ndi monga adalembera Mateo oyera mutu wa 21 ndime ya 28 kulekeza pa 32. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Martin Kavisu achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisingesinge limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Ezekieli mutu wa 18 kuyambira vesi ya 25 kulekera 28. Chauta adandipatsira uthenga uwu wakuti: inu mumati, zimene Ambuye amachitazi nzopanda chilungamo. Tamvani tsono ya Israeli inu. Kani zochita zanga ndiye zosalungama? Kodi si zochita zanu zimene zili zosalungama? Ngati munthu wabwino aleka kuchita zoyenera namachita zoyipa, adzafa chifukwa cha zoyipa zakezo. Komanso munthu oyipa akaleka zoyipa zake namachita zoyenera, adzapulumutsa moyo wake. Poti adzazindikira kuti kwa zolakwa zake nazileka, ndiye kuti adzakhala ndi moyo sadzafa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Afilipi. Afilipi 2 kuyambira ndime 1 mpaka 11. Abale, musapeneka moyo wanu mwa Khristu umakulimbitsani mtima. Chikondi chake chimakuchotsani nkhawa. Mumakhala a mtima umodzi mwa Mzimu Woyera. Ndipo mumamvera anzanu chifundo ndi chisoni. N'chifukwa chake ndikukupemphani kuti mundikondweretse kwenikweni pakuvomerezana maganizo ndi kukondana chimodzimodzi, kukhala a mtima umodzi ndi acholinga chimodzi. Musamachita kanthu ndi mtima wodzikonda kapena wodzitukumula chabe, koma khalani odzichepetsa, ndipo aliyense aziona anzake kuti ngomuposa iyeyo. Musamangofuna zokomera inu nokha, koma
zokomeranso anzanu. Motero nonse mukhale ndi mtima umwe uja umene adali nawo Yesu Khristu. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sanayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wakapolo ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa yake yapamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamukweza kopambana, nampatsa dzina lopambana dzina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu zolengedwa zonse kumwamba, pansi pano ndi zapansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amtenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawauza akulu a ansembe ndi akulu a Ayuda kuti, kodi inu muganiza bwanji? Munthu wina anali ndi ana amuna awiri. Adapita kwa woyamba nakamuwuza kuti, mwana wanga, pita ukagwire ntchito munda wampesa lero. Iyeyo adati, toto ine. Koma pambuyo pake adasintha maganizo napitadi. Mbambo uja adapita kwa mwana wachiwiri uja, adamuwuza mawu omwe aja. Iyeyo adati, chabwino Atate, koma sadapite. Kodi mwa awiriwo yemwe adachita zimene bambo wake angafuna ndi uti? Iwo adati, woyamba uja. Yesu adawauza kuti, nditu ndikuneneza kuti okomesa msonkho ndi akazi adama akulowa mu ufumu wa Mulungu, inu siyani mbuyo. Paja Yohane Mbatizi adabwera nazakuonesani njira ya chilungamo, inu osamukhulupirira. Mmenemo okomesa msonkho ndi akazi adama adamukhulupirira. Inuyo ngakale mudaziona zimenezo, simudasinthe maganizo pambuyo pake kuti muzimukhulupirira. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pakati pa ife ngati anthu pamakala gulu la anthu limene limangolangula, koma pali ena gulu lina limene amayangula komanso kugwira ntchito. Ndipo nthawi zambiri pamazeka kuti amene amakonda zoyankhula osachita kalikonse amakalapo ambiri. Amapezeka kuti nthawi zina misongano amakala ndi maganizo ambiri osiyana-siyana, maganizo omveka bwino, koma amaziwa kuti kuyankhula ndi kuyankhula, koma zimene zingapangidwe ndizochepa. Koma gulu lina la anthu limene mwina amangonena zochepa, mwina nthawi zina amatsutsa kumene, kenaka amapita kukagwira zofunika komanso
mokulupirika zimene anagwirizana. Lero tikuona muthenga wabwino wa lero magulu awiriwa a anthu. Tamva Yesu akupereka fanizo kapena akuyankhula kwa Ayuda ndi akulu a ansembe popereka chitsanzo cha bambo wina amene anali ndi ana awiri, kuwapempha kuti mmodzi akagwire ntchito, mmodzi adakana, koma kenaka anapita kukagwira ntchito. Wina anavomera koma osapita kugwira ntchito. Ndipo Yesu akufunsa, kodi mwa awiriwa amene anachita zimene bambo wake ankafuna ndi ati? Tinganene kuti amene mwina sanavomera poyamba koma pambuyo pake anapita. Mwana wachiwiri uja adati apita koma sadachite zimene adalonjeza achita. Woyamba amene anakana anapita. Pamene Yesu akunena izi afuna kuzuzula Ayuda amene angaziyesa kuti ngakhale anali mtundu wosankhidwa, anaona kuti ngati anali priority, ngakhale asachite ndi kusata zimene iye anali kuphunzitsa, anaziyesa kuti they have a prime place in the kingdom of God. Ndipo Yesu akuwauza kuti Yohane Mbatizi anabwera, ndipo akulu ansembe ndi Ayuda sanamvere. Yesu mwini anabwera chimozimozi sanamvere. Koma okomesa msonkho ndi akazi achiwerewere amene anatengedwa kukala anthu ochimwa kwa basi, amene machimo awo sangathe kukhululukidwa, ndi omwe anamva zimene Yohane Mbatizi anali kuyankhula, ndi zomwe Yesu amalangula, ndipo adaonetsa kuti adali okonzeka kumakhulupirira iye ndi kulandira uthenga wake. Ndipo mufanizo ili Ambuye Yesu afuna kutiphunzitsa ife tonse kuti malonjezo ndi mawu okoma sangalowe malo mwa ntchito kapena machitidwe. Ife ngati Akhristu, ngakhale dzina lathu Akhristu o Mkhristu, timatengera kwa Yesu Khristu amene timasatira, ndipo moyo wathu wonse wenera kufanafana ndi Ambuye Yesu, mawu, zochita ndi moyo wathu omwe. Ndipo Yesu afuna kutiphunzitsa kuti tisakale anthu akungokamba koka kapena kumachedwa kuti ndife Akhristu, koma ntchito zathu, mawu athu sizigwirizana ndi za Yesu yemwe tikutsatira. Izi ndi zimene timamva tikawerenga kalata ya Yakobe mutu woyamba ndime ya 22, kuti musamazinyenga pakungomva chabe mawu a Mulungu, koma muzichita zimene mawuwo anena. Mkalata ya Paulo oyera kwa Filipi mawu achiwiri, tamva tikuyitanidwa kuti tonse tikale ndi mtima anali nawo Ambuye Yesu. Tikale moyo wokondana, tikale moyo wodzitsitsa, tikale moyo wozipereka. Posata chitsanzo chimene anapereka Ambuye Yesu, iyeyo anali mwana wa Mulungu ndi Mulungu ndithu, komanso anadzitsitsa koteratu kuti anatengera umphawi wa ukapolo kukala munthu monga ife tonse. Ndipo ngakhale ali munthu choncho anadzichepetsa nakala womvera mpaka imfa ya manyazi pa mtanda kuti atipulumutse. Chimozimozi monga tamva mawu oyamba kuti
Munthu aliyense woyipa akaleka zoyipa zake azakhala ndi moyo, sazafa. We are being called to conversion, to leave our evil ways and to follow our Lord in uprightness. Tikuitanidwa kusintha maganizo athu kapena njira zathu. Kambiri timalepera mwina chifukwa cha mantha, chifukwa cha kufoka kwa munthu athu. Lelo tikumbutsidwa pa Chikhristu chathu tisaope kusiya njira zathu zoyipa ndi kusata Ambuye. Ambuye Yesu atitandize kumva mawu ake ndi kulimba mtima kuchita zimene mawuwo atitanira kuti tipeze chipulumutso. Tiye tikale anthu omva mawu a Mulungu, koma kopambana mazozezi tikale ochita kufuna kwa Mulungu. M'dzina la Atate, la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. To you.